Aujourd'hui, on va lire Le loup qui voudrait être un artiste. C'était un beau matin d'été, les oiseaux chantaient, les feuilles bruissaient doucement dans le vent, les fleurs s'épanouissaient au soleil. Assis près d'une cascade, Loup rêvait. Que fais-tu donc, Loup demanda Maître Hibou, en se posant près de lui. J'admire le paysage, c'est un enchantement, ne trouvez-vous pas répondit Loup. Oh, oh, fit Maître Hibou, te voici artiste maintenant. Loup réfléchit un moment. Moi, un artiste? Maintenant, j'y pense, j'ai toujours envie de peindre, s'éclama Loup. Je le sens, j'ai du talent. Et il fila chercher une toile, un chevalet et des tubes de peinture. Loup s'installa à l'ombre d'un grand chêne. Devant la cascade, il étala les couleurs sur la palette et se mit au travail, le cœur léger. Loup était si absorbé par sa tâche qu'il n'entendit pas Loup arriver. Bonjour Loup, que fais-tu donc? Je peins, répondit Loup. Les couleurs de la forêt, le chant de la cascade, je suis inspiré. Loup regarda la toile. Il y avait beaucoup de violets et beaucoup de bleu. Loup chéri, fit-elle, je crois que tu n'es pas le meilleur de peintre. Par contre, tu es le poète de mon cœur. Loup a raison. Je suis un poète dans l'âme, s'éclama Loup. Et il fila chercher du papier et un crayon. Une fois bien installé, Loup regarda autour de lui et écrivit. Ce matin d'été est enchanteur. Il fait battre mon cœur de bonheur. Il réfléchit encore, mais plus rien ne lui vint à l'esprit. Salut Loup, fit une voix près de lui. Que fais-tu donc? On dirait une statue. Loup sursauta. Mais oui, bien sûr, sculpteur. C'est là que je serai le meilleur. Merci Valentin. Pour sculpteur, Loup s'installa avec Demoiselle Yeti dans son jardin. C'est la seule qui avait accepté de poser pour lui. Il se mit au travail, façonnant la terre lisse à pleines pattes. Quand ce fut terminé, il regarda son œuvre avec fierté et dit « Tu peux venir voir, Titi !» Ah! De moyenne Yeti regarda ce plus près de l'œuvre de Loup et se mit à hurler. Mais tu n'as aucun talent! Je ressemble à un éléphant, espèce de comique! Va! Elle piétina la statue avant de disparaître entre les arbres furieuses. Comique? Mais pourquoi je n'y ai-je pas pensé plus tôt? Fit Loup. Faire rigoler, voilà ce qui me plaît. Avec entrain, Loup monta son petit spectacle. Quand il fut prêt, il installa une estrade dans la forêt. Quelques animaux intrigués s'arrêtèrent pour le regarder. Et là pour Loup, ce fut un vrai désastre. Ces blagues ne faisaient rire à personne et il dut s'arrêter en plein spectacle. On lui jetait des tomates. Tête basse, Loup entra chez lui. Il installa sur son canapé
ouvrir son journal préféré et lut. Recherche comédien pour jouer le rôle du grand méchant loup. Audition jeudi à 15h. Lou redressa le museau, une petite lumière dans les yeux. Vedette de cinéma! Il s'y voyait des heures. Le lendemain, Lou se présenta à l'audit pour l'audition. Dans la salle d'attente, de nombreux comédiens attendaient. Lou regarda autour de lui et il lut un peu de sa vie. Ah! Hurla-t-il terrorisé, que ces loups ont l'air méchants. Ah! Entendant le cri extraordinaire, le metteur en scène ouvrit sa porte et examina Lou. Certes, vous n'avez rien d'effrayant, mais quelle voix, mon ami, quelle voix! Vous devriez être chanteur, vous feriez fureur. Merci, fit Lou. C'est vrai que j'ai toujours aimé chanter. Tout excité, il rentra chez lui et annonça à ses amis. Je vais devenir rockstar. Qui veut faire partie de mon groupe? Moi, cria Rose Louis, et je prends la batterie. Au saxo, je ferai le show, fit Alfred. À la guitare électrique, je serai fantastique, se réjouit Valentin. Moi, je veux écrire les chansons, proposa Joshua. Dans un coin, Louvre et Demoiselle Yeti avaient l'air contrariés. Et nous alors, fit Louvre. Vous, trésor, répondit Lou, vous serez nos choristes. Mais qui va chanter? Demanda Demoiselle Yeti. Moi, évidemment, dit Lou. Il me paraît que j'ai une voix terrible. Écoutez un peu. Il commença à chanter. Ses amis restaient interloqués. Lou avait vraiment du talent. Ok, rendez-vous ici demain avec vos instruments, fit Lou. Et quand nous serons prêts, nous ferons un concert. Le groupe de rock fut baptisé les Rocking Loups. Il fallut écrire les chansons, composer la musique, monter une scène, s'occuper des éclairages, du son et répéter chaque jour. Quand tout fut prêt pour le concert, des affiches furent collées dans la forêt. Venez nombreux au concert des Rocking Loups. Musique d'enfer, ambiance assurée. Les Rocking Loups. Le grand soir arriva enfin. Lou entra sur scène. Il prit une profonde inspiration et commença à chanter. À la fin de la première chanson, il y eut un grand silence. Puis les applaudissements explosèrent. Une autre, une autre, criaient les animaux déchaînés. Rassuré, Lou reprit le micro. C'était parti pour le show. Ce fut un concert du tonnerre. Lou mit le feu à forêt entière. Le lendemain, les Rocking Loups furent la une de tous les journaux. On les invita à venir chanter sur les scènes de Paris, New York, Rio. À toutes les invitations, Lou répondit. C'est gentil, mais non merci. Être une star, c'est super, mais j'ai des tas de choses à faire. C'est fini pour aujourd'hui. Merci. Au revoir.